Nayok tokeni hero hai khe kholao ongkhorwi hamkrai bwswk wngwi tong Tiprasa amchaio cherwi naikha bubagra. Buini mokol baiya, buini khukni kok baiya, baithang ongkhorwi, baithang mokol bai, baithang yak bai cherwi naikha bubagra. Tiprasa amchaio hamkraini samung bwswk kaham, bwswk kwkrwk khlaiwi khlaijagwi tong abo mokol baithang baino nukha. Jompui Takarjala amchaio beri naina thangwi soikha bubagra. Laharo pis rwmani bwswk quality kaham abo baithang sabol bai khurchawi naikha phunukha bwswk kaham khe khlaijakha. Amchaio hamkraini bagwi tabuk bubagra kholao ongkhorwi samung khlai tongo. Amchaini okra, sikla, sikli, chwrai, khonai joto baino malaikha. Hamkraini lamao himjak bubagra, hamkrai mansak khlainai kok rwkha bubagra. Jompui Takarjala amchaio hamkrai khlaimani bwswk jora tei kaham khlai khlaijagwi tong bubagra baithang yago sabol twi khurchawi naikha. Lahar kotor ekhorogwi nukha quality hamya bai swnamjak. Taltham sudu se tiki glak o lahar kaksa thang kaksanai kuksanai obo haino khurchawi phunukha bubagra. Tiprasa amchaio lamarok hamya khlai swnamjakmani abo salsa salnwi talsa talnwini kok ya. Jethani bo tangjago, jethani bo khlaijago, Tiprasa amchaio hwnkhe talsa talnwi bara tikiya lamarok. Haino se kuksawi kaksawi thango. Harpek bai lepa masa khlaiwi laharok lepai kwlangjak pis bai. Haini bagwino talsa talnwini bisingono watwi thopsa domsa kwlai baino kaksawi kuksawi thango. Obo haino bubagra yakumu rwui phunukha. Tiprasa amchaio lamarok tangwi kwkak mukak wng, tangwi kuksana nang, aboni kwthang yakumu bubagra phunugwi rwkha baithang yak bai. Nainai bidi chini mangpilio. चालू है रे, काम नहीं हुआ है। हम आपको सच बोल रहे हैं, देखो, ये आपका भी रास्ता है, मेरा भी रास्ता है, ये किसी का, मतलब कि बाप का तो रास्ता नहीं है, ठीक है? ये ऐसा करके, ऐसा करके ये 3 महीने के अंदर सब खत्म हो जाएगा। ये ये एग्जिस्टिंग है, ये एग्जिस्टिंग है, नया वाला ये। ये है ना नया वाला? हाँ। मैं करूँ? हाँ। ये देखिए। ये। सर, आप रोड हाईवे में भी जाके कर सकते हो, वो भी ऐसे ही निकले। नहीं, आप डिफेंड करना चाहते हो तो आप डिफेंड कर लो। No, no, I'm not defending, I'm saying. I'm just saying that the quality of work is bad. No, no, I'm also saying. Do you agree with the quality is bad or good? Do you think it's a good work? I don't have to say anything in this. I'm not trying to target you or something, but if you want to check, you can bring other thing, other people also to check. I don't have. This is, See, what I wanted to tell is your percentage of bitumen should have been a bit thick. See, look at the thickness, yeah. When your engineering point of view, no, just thickness is 20 mm, sir. ये filter media है। अभी water logging है। अभी तो पानी नहीं है ना? नहीं, अभी नहीं है। जब बारिश में होता है, तब होता है। Filter media. কোন জায়গা থেকে? तो इसलिए उसके लिए एक सर, आप रिक्वेस्ट करता हूँ, व्यवस्था कर दीजिए। हम व्यवस्था, ठीक है। ये ना। काम हुआ है। अच्छा से नहीं हुआ है। हाँ, हुआ तो। ये हुआ है, काम हुआ है। Ei, o bhai giri o. Kosom kosom hai khe simi road. दे दिया सर। Hwnkhe bo tai tamo sa abo, borok watwi manje, sido manjago, abo haiya. Full message wng tongo. Watwi phano kaham dong nango. Mane borok try कर, try कर। हम ट्राई कर ना, सब लोग के लिए, थानसा के लिए ट्राई कर। जो भी हम कर सकते हैं हम करेंगे, जो नहीं कर सकता हम आस्ते आस्ते, झूठ नहीं बोलेंगे, ठीक है? झूठ बोल के पॉलिटिक्स नहीं करेंगे। हाँ जी सर, आपकी बात मैं समझती हूँ, लेकिन मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, ये आप तो हमारी बुबकरा है, हमारी मकिंग है, इसलिए हम आपको बुबकरा, हाँ, पूरा तिपरासा का हम लोग ऐसे ही कहे। अच्छा, वीडियो ना चलो। थोड़ा हेल्प कर दो।